Munguik lah ni. Ah, manuang ka manuang, manuang ka manuang ni. Yo, manuang ka manuang. Paruih lah makan, ang? Ado, ado makan jak pagi dah makan. Cek nasi dah makan. Kanang nak makan-makan. Ang jalan-jalan jo. Tapi ndak karajo tu. Aduh, ya. Ko tangan ko lah kareh ko, lah pacah-pacah banyak. Ko karajo mah talok ai ko. Lah pacah-pacah tangan. Lah gatak-gatak tu. Talok karajo. Tangan lai gadang tu ado mah. Kopi je ni, nak talok ko, model ko, dari pagi dah minum lai. Eh, kopi ka kopi, gulo pun ado doh. Mano ado gulo? Gagam ado di dapua ni, gagam. Tu kan putiah namo tu. Ah, kalau ado kopi, nasi, nasi tak nah, nasi. Nasi, nasi payuak, alun apo lai tu, baa namo tu? Bareh dah ndak ado doh. Apo nak kopi ndak ado, nasi ndak ado. Bali sakali tanak aja labiah. Bali bareh tu sakaruang ni, sakaruang bali. Sakilo sakali tanak labiah lah. Nasi dingin ado dalam payuak tu nyo deh. Kambia mudo nak bacari tadi, kambia mudo dia leh makan. Kambia dia makan pagi sakik lah. Ayo, elok kan. Minta kopi ndak dapek, minta nasi ndak ado. Ah, tu baa caro leh ko. Ko ado makan leh. Ciek nasi ado makan. Mano untang lapa tadi kan dapek kambia mah. Dapek kambia di rampencek lah dapek tadi. Ado batalambuang tu kambia tu. Kambia tu, kambia layua dimakan, sakik paruik deh. Kalau lah makan nasi, ado, ado. Iyo, di kampuang kukuang kambia namo e. Di kambia nasi tu? Yo. Nasi putiah tu, nasi dingin tu. Oh, di galincuang kambia dalam e. Yo, dalam. Lamak tu. Iyolah, mangasai awak ni. Karajo cari ndak dapek-dapek. Ah, banyak ko, ah. Macam-macam tu pitih dalam rumah sado tu, kok dah dijua ko, ha. Iyo, kini banyak buek lah ado laku leh. Wah, bulan puaso ko lah ado, anu leh. Bulan puaso kan maleh weh nyo. Ah, dakek bulan puaso tu manga, makan puaso, ah. Puaso lah capek, capek nak puaso. Puaso kan bulan puaso, siang puaso, iyo malam pun puaso jo. Tu Sita banyak makanan di adokannyo tu, ha. Makan je lah tu. Iyo, ndak ko dapek pagi ko kopi. Kopi yo samo ye. Gulo ndak ado. Kopi. Ado tu nasi dingin, nah, dapek. Ah, baru karajo kan makan alun, minum alun, karajo suruah awak. Ako eh, tangan lah gatak-gatak. Ah, pacah tangan jari. Jari panah pacah. Iyolah. Ah, apo anu usaho awak lai ko? Manga awak lai ko? Manga yo lai, duduak-duduak yo lah lai. Boleh, tapi lebuah tu pacah paruik eh. Yo. Apo nan lalu ko tu dilindih tu. Parau, parau. Itulah acara ni. Duit banyak mah. Di bank duit banyak. Jadi bank tu kan duit awak, duit urang banyak tu. Tingga nyapu je nyo ni. Ah, jatuh. Ah, yo nak dapek aka awak tu ni. Lado minun lado, jan bagari minun lado leh. Mungkin lu minun leh, aduh. Lah, alah bagari ko nado nak kopi. Jan kopi ko kopi, yo minun. Minun lah, Milo, bulan nak capek lagi tu. Nak takana ni pasan amak lu. Adiak ko jago, agiah nasi eh, tanak nasi, agiah kopi. Ako ciek lah dapek lah. Urang nan ka diagiah nasi tu, nyo bakarajo. Aduh, duduak eh. Talah kan lai karajo. Yo, kini ko ndak ado datang hasil lo. Anu mun hasil nan ka diagiah. Lah masiak awak ni, ndak ado nampak tu. Masiak, masiak. Kama uta? Ah, ka sawah awak ni, banda nak naiak tu. Patah banda tu. Bara lah weh sawah tu. Ribu sabian padi urang tu. Di Sulok Kalumpang, ma ado jadi sawah ciek lah yo. Yo, patuiklah maha bareh, mandi bareh je. Iyo. Awak lai mau ka sawahnyo, tapi awak ka sawah surang, urang mau ka sawah. Iyo, padi awak tu untuak buruang sudah ni. Awak ni ka sawah. Awak ni tu banyak musuah, babi lah kan. Yo, awak yo ka sawah, beko awak lo dipakocongnyo di apo. Urang mau ka sawah, kunik di balai le. Namo nan kunik tu, sarai di balai, kunik di balai. Ah, iyo, ngecek awak tanam-tanam tu, palak kosong ai laweh tu, ha. Iyo. Tu cubadak lah baambiak tadi, gulai cubadak tu ye. Kana pakai lauak nan eh. Cubadak tu. Lamak tu mo tu. Kama uni den tadi teh. Ado cubadak lah nan ambiak tadi ko alang samak ah. Nembo. Suo lah cubadak lo. Kama lah malalai uni den ko. Kama lai teh, nak nampak dah. Lah putuih-putuih mancari eh. Kama lah uni ni sani ko. Dicaliak ka main ndak ado eh dah. Apo lah litak eh. Nasi ndak ado. Gulai ndak ado. Kama lah malalai teh. Ndak bisa diarokan eh doh. Diarokan eh dibubuak ulah awak, awak nak batanam eh. Makan jak tadi. Nasi doh makan jak patang. Kama lah eh. Kama lah di sano yo. Malalai karajo tu. Lakak kini malalai karajo tu. Awak litak suruah masak gulai cubadak cana, ndak ado tibo e doh. Kama lah malalai. Nah, ni cubadak, guys. Kita masak gulai cubadak, guys. Ini cubadak ini. Ini gulai cubadak, guys. Ini enak ini, iki enak. Enak banget, cuy, guys.